Ah, namo lah jadi buah pamikiran, wak. Agak takuik, lekek-lekek katik. Ayo. Pas lalok dia duduak paruik dia, huik, macam ni. Ha, tu semua benda bunyi plastik tadi lah, eh. Tapi ya, katik tu nak takuik. Oh, katik je kan. Awak dah pernah datang lagi kan. Los dah je. Awak kan ada salahnyo lah, awak kan. Di mana undang-undang itu jawabannyo kan. Lapeh dah, lapeh dah, cek. Kacau. Kalau lai ketek tu lain dah, manyaringik lagi. Oh, cak itu kambang, wak, iyo kambangnyo. Mamai kie, iyo. Iyo, bewer-bewer ini. Ngeseh-ngeseh mode Pak Cik Cihan kan. Tiga ikie. Tiga ikie. Tiga ikie, ya. Nangguang lalok jam iko. Tadi subuah. Wih, sangar. Ai ko yo kalabu kopi. Santiang. Kamano lah, kama ka dicari adiak deko ka? Iyolah. Dulu samo-samo lalok, eh, jawak di apo samalam. Tu tahu sendiri. Iyo, teh. Ka masajik. Ai, kalau leh model tu, cek kecek, alhamdulillah, bersyukur dah, tek. Gak bariak, ka baliang mano sih? Bangkok baliang. Ka masajik baliang pangana, baa caro lah. Pai ka masajik, bisuak lah sumbayang sakali satahun, ndak lah ka pai masajik. Beko pagi batua lah bariak tu. Ni niat itu, nama itu tu kan. Hak niat awak yo. Yo, kuku ndak ado, sarawa cabiak-cabiak tu. Gelap ban, sarawa cabiak tu. Ndak lah, aduh. Iyo, agama gini tu. Kacau. Ini dari mua kini ko diansua untuak sumbayang tu. Barek untuak mainjak. Mainjak masajik barek lah. Ndeh, masya Allah. Ndak, Mang, kalau godaan di awak sandiri mah, Deki. Apo mungkin, kok dulu jan lagi lah tanyo, mungkin itu nah. Ha. Kini ka mainjak masajik, bisuak ka ulang lah maksiat liak kan. Bukan itu mungkin. Ha. Tabak lah, duo biliak tu ndak. Ni itu nak ka dilawan. Mang sabana iyo. Duo biliak tu nak ka dilawan. Iyo, duo biliak. Sobok duo biliak lah. Buat makan. Tapi itu masuak lah paruik, yo. Hanyo goda lah ati tu. Ha? Aja lah sumbayang letek, malakek ka ati kan. Ndak usah lah sumbayang letek je. Kan ado biliak tu dalam ati ko aja. Ha? Ha? Ha, cubolah pas sumbayang malangkah masajik tek den pijak lambuang tu tek. Ha? Eh, pijak lambuang awak dulu, baru ka pai awak. Dulu kato bujang-bujang dulu ni, masajik ni karejo ni. Kini lah, ketek lah gaek kan. Sungai tu lah tambah kan. Kini ado biar sangkek-sangkek sekolah di pondok ni, lalu ka masajik karejo. Pondok sekolah di tek? Iyo. Di pondok ma? Lain ado pondok bambu. Nang Korong. Nang Korong? Iyo. Ma ado pondok Nang Korong? Ado. Pondok di mano tu? Kiak masajik Silang Korong mano? Silang Korong banyak masajik nak. Ado. Nah, awak kan urang Silang Korong, sanak banyak Silang Korong mah. Ado lah, Pek, kalau awak dari apo mah, KTK. Ado jambatan, lewat jambatan, ado simpang, belok suok. Ah, tu situ masuak. Oh, iyo, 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 iyo. Iyo. Nah, senam Silang Korong tu awak punya itu. Silang Korong, ndak ado pernah masuak situ. Duduak kubua karambia tu. Lai kubua karambia, karambia tu awak ado nah. Sana tahu, si Han tahu, si Tek tahu. Ceki tahu. Langga-langga Ceki. Belakang puskesmas. Belakang puskesmas. PB. Oh. Ceki. Tanah garam awak je tu. Genta lah tu. Eh, ketek magadang jo, topan tahu. Ketek genta tahu awak tu. Magadang yo, ini magadang topan. Lai tahu ni. Koto Panjang tu dari awak je tu nah. Koto Panjang. Awak kan, awak ka ma-ma, hah? Maliang. Maliang tu urang lua sabananyo, Tek. Bukan urang situ. Itu urang-urang pandatang sudah. Tapi urang supan-supan. Bilang, "Ado, jan di SMP 4 tu awak je tu, daerah awak tu mah." SMP 4. Iyo. Papaliang. Tu di KTK, di sampiang kanti apo ko? Papaliang. Ah, di situ juo nah. Eh, sia namo? Tara, Datara. Situ kan. Si Tara? Iyo. Tahu lah. Rombongan benjol. Heeh. Si Tara tahu nah. Iyo, ulang lah benda dia tu keluar sana kan. Bawa keluar tu. Ado kurok badan situ deh. Wak jajahan, Mak. Tapi katik lai pernah di pondok nak. Pokok macam tu ndak dapek tu. Jarang masih sudah di pondok ni. Yang gosok di pondok kan main remi tu mah. Ndak kok. Ndak mino-mino. Kok Al-Fatihah tu wajib awak tahu kan. Bisiak tahu sajo lah, bini tahu sajo. Ndak lamo, Tek, kalau ndak diapa kini, Tek. Cayo lah, Tek. Kalau ndak diapa kini, Tek. Iyo, nan Kristen ni apo ko bae dah ni? Sunek eh, nah. Aponyo? Jadi ni kan, ko tarang lah urang. Hah? Indak, kalau Islam jo Kristen kan bae dah ni. Islam jo Kristen. Buruang aja kan, buruang. Yo, ndak lah, agama beda, kepercayaan beda. Kepercayaan je lah beda. Kristen kan banyak nan sunek mah. Aduh, Kristen mah sunek tu. Oh, pikir-pikir, ni ndak Kristen yang mana urang tu. Ya, ndak lah. Ndak, tapi sembahyang indak, mangaji indak pandai tu. Keturunan katik ah, agamo eh. Islam. Islam. Berarti kan dia, berarti kan lahia dulu di abangan. Hah? Cuman kalau intinyo mode ko. Lai pernah maco duo kalimat syahadat kan lai? Intinyo mode ko, Tek, Islam awak tu Islam keturunan jadi lai. Ngaji ndak pandai. Baco ayat pendek ndak pandai. Kacau. Itulah, Bang. Hiduik je nak bajalan, ya. Ya, makonyo dari kini dibaraja. Agamo ndak tahu, ya. Lah, ya. Iyo, iyo, hiduik je nak bajalan, ya. Ya, makonyo baraja ka masajik tu. Tu bukan batik nak. Iyolah, tadi ka masajik tu barek langkah tu. Dek kaki, kaki dek gadang bana. Sagadang iko kaki ah. Urang pai marantau tahun 90-an tu rato-rato ndak ado ndak pandai mangaji. Rato-rato. Katik sorang nan mangecek ndak pandai mangaji. Iyo, awak akui. Ndak pandai ngaji. Awak lai pandai ngaji? Kalau Al-Fatihah ya, pandai lah, pandai sabuik. Tapi baru baraja lah tang lu. Iyo, bismillah sajo nan pandai. Kalau Al-Fatihah ado apo dipelajari tu? Payah kan. Nyo ado pangana sih, kok satangah dulu dah. Ya. Minta ko Al-Fatihah tu, ya? Eh, bali rokok, maleh kok gancangan. Salah, kalau ya, salah dah. Habis ko dicari ni deh. Kok dek kopi tu, lamak kok. Lah lamak lah dek kan. Dak, kalau Al-Fatihah tu yo danjo. Harus pandai. Nyo ado maso. Kalau dua kalimat sadak lah. Ado maso takah kini ketek madak kan, nyo ado lo maso untuak batingkeknyo, tingkek-tingkek. Memang iyo. Kini ah, berarti samo yo juragan gadang. Madak. Beling. Memang iyo. Ado masonyo, ado maso. Nah, kini sudah, sudah ini. Ceknyo tapikia ni, rumah dek koi dek kacau. Nyo nah bedo nah preman ko ah. Mada-mada tangguang. Oh, mada-mada indak. Ndak ado mada. Tapi ndak ado nampak mada petik dek awak dah. Iyo. Awak nak baik-baik. Biaso-biaso lah awak ni. Itu. Hah? Dia juragan juo kan. Pandai lah mangkek, apo tu kan. Nama bintang tu. Kok minum, kok imang lah di kampuang. Ndak ado, ndak Islam urang ndak tahu. Sanggaik awak tahu. Ado kan, santai kan. Di kampuang. Salah ndak ka mangadu kan urang. Di kampuang ndak pernah cubo malam tu. Malam lah. Pernah. Topan tu pernah malam tu. Sia? Pan? Si Ap. Oh. Dia kanai langkang taro dek si kakak yang sindah kan. Mada yang pedia leleng. Tu malah sadar. Aleh. Kok lah konan kuah-kuah tu lah. Alah, cubo sadar. Tapi kini lah tak lamak lah itu, tapikia lah kan. Nah. Ketek lah cubo lah kadang teraso. Pandai awak marubah. Iyo. Tagantuang awak. Pandai maubah ko model tu, iduik kacau. Agak kawan nak, ndak do nan samo gadang jo awak. Kawan nak nan gadang. Ndak tu lah maksud kan. Nyak ni kecek ni. Lah. Kecek kan. Duduak kawan-kawan kan. Yo, kok malu misal teh, kok malu samo-samo teh kan duduak di ateh sambia mapikir-pikir barang bagi kan. Jadi jawab apo teh aceh letak. Itu caro. Alun ado. Nyo, pila kecek ni. Nyo batingkek-tingkek. Nyo harus saindak-indaknyo, Tek. Dah kamu sok mengguru ni. Radak nyo ambiak kopi nyo lah mabian surang. Mak tah. Bukan dah sok mengguru katik ndak lah kan. Tapi kalau namo nan itu tu, tu je. Harus. Tenangkan jiwa. Tenangkan jiwa, Tek, tenangkan. Nyo ado satu saat lah baguno, bakalan baguno dah, bana. Kok basobok katik jo antu misal tu nak. Ana katik bacuang. Yo, carito. Nak kok basobok jo antu, nak baco. Coba tia. Coba tia, ndak bisa kan. Tu je apa, cak antu nak, "Eh, bohong. Eh, bohong," je kan. Kok basobok katik jo antu, ado gelarnyo baco. "Eh, bohong," gitu. Ampek samo sebut. Ayo lepas lah. Ampek be lari. Oke, guys. Kasih subscribe-nya yang banyak ya, guys. Assalamualaikum, guys.